常磐線上り普通列車我孫子行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。この電車は常磐線我孫子行きです。グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。グリーン券を車内でお買い求めの場合、駅での発売額と異なりますのでご了承ください。次は赤塚です。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。ご協力をお願いいたします。This is the Joban Line train for Abiko. Green cars are car number 4 and number 5. A green car ticket is required in the green car. The next station is Akatsuka. Please take your mobile phone to silent